Mis instrumenti te mängite? Mina mängin kitaari. Kui kaua te seda mänginud olete? Mina olen kitaari mänginud 6 aastat. Miks otsustasite just kitaari hakata mängima? Mulle meeldis kitaari kõla ja kuidas seda see mängimisstiil, kuidas seda hoiti ja niimoodi. Kas te eelistate mängida pigem akustilist või elektrilist kitaari? Ma arvan, et mõlemad on hea ilusa kõla, aga mulle endale meeldib rohkem elektrikitaar. Kes on teie juhendaja? Reego Tõnisson. Mida arvate oma õpetajast? Väga hea õpetaja, muusikuga oli kõige parem, minu arvates. Ja oskab väga hästi kitaari mängida. Kas te mängite ka mõnes ansamblis? Jaa, bändis nimega SNTEMS. Milline on teie suurim esinemiselamus? Eesti Laulul aastal 2013 mängisime. Kui kaua olete te muusikakoolis töötanud? 10 aastat. Kas te õpetate ainult kitarri või ka mõnda teist ainet või instrumenti? Ma õpetan peale kitarri peal siis basskitarri, siis ansamblitundi teen ja see ongi muusikakoolis. Kui vanalt hakkasite te kitarri mängima? Ma hakkasin kitarri mängima, ma täpselt ei mäleta, aga ma olin vist kuskil 6. klassis. Et juba 7. klassis mul oli asjaasjad paigas, et kitarri mäng, see on minu ala ja ma sellega tahan tegeleda nagu lõpuni välja. Mis muusika stiili te eelistate oma õpilaste lõpetada? Muusikastilistiliselt ikkagi ma üritan õpilaste käest endi käest uurida, mis neile huvi pakub ja mis neile meeldib. Aga ma üritan puututada ikkagi väga palju, mis puutab improvisatsiooni. Siin alla käivad siis jazzmuusika, bluesmuusika, rockmuusika. Et ikkagi märksõnaks oleks improvisatsioon. Milline on teie kõige suurem muusikaelamus? Eelmisel kevadel mul õnnestus mängida Tartus tudengile öölaulu peal. Seal oli kuskil 20 000 inimest, et selles mõttes see oli kõige suurem elamus ja ma ei ole kunagi varem mänginud 20 000 inimese ees. Ma olen küll laulnud otse eetris Eesti televisioonis kunagi hästi ammu. Mul on see video peal ka olemas endal, aga seal on väga suur vahe, et kas nagu kaamerad filmivad, et seal olnud otse või siis oled otse nii-öelda 20 000 inimeses, seal on väga suur vahe. See on kõige suur mängus. Kui kaua olete te Põltsamaa muusikakoolis õpetaja olnud? See on nüüd väga hea küsimus, natukene matemaatikat. Peas ma mõtlen, nüüd on aasta 2016, ma tulin siia 1977, see on siis nii palju kui 39 aastat. Kas te olete ka selle kooli vilistlane? Olen küll. Kas nüüd on õppekava õpilastel kergem, kui sellel ajal, mille teie õppisite või õppis vastupidi? Ma arvan, et õppekava on mitmekesisem. Et kui mina õppisin, siis oli ju see nõnda nimetatud vene aeg ja see repertuaar, mida mängida, see oli niisugune väga ühekülgne. Aga nüüd on meil ju kõike võimalik mängida. Õpilane otsib ise internetist omale lood ja et mida soovib, kõike on võimalik. Olete te alati olnud siin koolis klaverõpetaja või õpetasite teiga mõnda teist ainet? Ei, ma olen alati olnud klaverõpetaja.